Diolch i'r Coleg Cymraeg, da ni wedi gallu datblygu addysg feddygol cyfrwng Cymraeg yn Ysgol Feddygaeth Prifysgol Caerdydd. Welais i'r swydd yn cael ei hysbysebu a'i ariannu gan y Coleg Cymraeg a gweld fod yn gyfle i fod yn rhan o rhywbeth cyffrous. Ges i'n nghyflogi fel rheolwr prosiect i sgopio be oedd y posibiliadau i ddatblygu addysg feddygol drwy gyfrwng Gymraeg. Felly, ar ôl cychwyn ymchwilio i'r sefyllfa, daeth hi'n amlwg fod y sefyllfa'n ein cymhleth dros ben. Mae'r cwricwlwm yn gymhleth, lot fawr o leoliadau. Y myfyrwyr yn cael ei addysgu gan cannoedd o feddygon a gwyddonwyr. Hefyd, daeth hi'n amlwg nad oedd addysg feddygol Gymraeg ddim yn gysyniad cyfforddus i'r rhai. Mi oedd gennym ni unigolion brwd a chefnogol dros ben, ond roedd yn amlwg mai i lawer Saesneg oedd iaith meddygaeth. Felly, ar ôl 19 mis o gynllunio strategol a gweld be oedd y posibiliadau, daeth hi'n amlwg mewn yr heriau mwyaf oedd capasiti dysgu. A felly, daeth awen i orwell ato ni fel dannawdd y Coleg Cymraeg unwaith eto, fel y darlithiwr cyntaf addysg feddygol Cymraeg, ac oedd hynna'n sicr yn fan troi yn y prosiect. Mae'n braf gweld fod y cwrs wedi mynd o'n erth i nerth. Mae mwy a mwy o elfennau o'r cwrs ar gael trwy gyfrwng Gymraeg, a mae gennym ni erbyn hyn myfyrwyr sydd wedi graddio, wedi derbyn ysgoloriaeth cymhelliant dannawdd y Coleg Cymraeg, wedi graddio a rwan yn gweithio yn ein gwasanaeth iechyd ni, mor hyderus i ddefnyddio'r Gymraeg a maen nhw i ddefnyddio'r Saesneg gyda cleifion. Heb os mae datblygiad y cynllun doctorau Dyfori hefyd yn gweithio ledled ysgolion a cholegau dros Gymru gyfan wedi helpu i ehangu mynediad i feddygaeth, a da ni wedi gweld twf yn nifer y myfyrwyr sydd wedi dod ato ni astudio meddygaeth. Mae'r agwedd tuag at y Gymraeg a tuag at addysg feddygol trwy gyfrwng Gymraeg wedi newid yn sicr o fewn yr Ysgol Feddygaeth ac o fewn Prifysgol Caerdydd. Ac erbyn hyn, yn hytrach na sôn ynglyn â pam da ni'n neud hyn, mae'r sgwrs wedi symud ymlaen i fod, wel, sut allwn ni wireddu yr blaenoriaeth hyn. Penblwydd hapus iawn i'r Coleg Cymraeg yn 10 mlwydd oed, a diolch am gael bod yn rhan o'r siwrne.